Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un dessert d'été s les boudoirs-agi. Teḥwiǧemt trois paquets de boudoirs, akka, les paquets, ça dépend, yella widen ihrawen, llan yerqaqen am wiki, ma yella d ihrawanen, awit-d snat tebwaḍin. Teḥwiǧemt snat tbananin, ṛebɛa flan caramel, ṛebɛa, nnefṣ n lkas uyefk, lkas n chantilly, la poudre chantilly, yak le crème caramel, ad nuqem sufella lbanan, iwakken ur yettibrik ara. Donc, la crème caramel-agi, tin ur nesɛi ara tagi, ayen i tesɛiḍ deg uxxam, ma yella tesɛiḍ confiture d'abricot, ma yella tesɛiḍ d'autres, akka kan tuqmeḍ sufella, ayen i tesɛiḍ deg uxxam. Ma d wagi d lqahwa ideg ara skecmeɣ les boudoirs-agi. Ad nebdu tura. Aql-i smareɣ-d le flan caramel-nni. Ad s-d-rnuɣ ayefk, nnefṣ lkas, la chantilly. Ad t-nuqem s ubaṭur. Attan tura mi d-tuli la crème-agi. Attan. Ad nuɣal à les boudoirs-nni ad ten-nuqem i lqahwa. Tura la crème-nni aql-i serseɣ-tt deg frigidaire si ma kfuɣ wiki. Ad teddmeḍ les boudoirs akka, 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 ad ten-terseḍ di lqahwa. Akka. Ad cerben akka cwiṭ. Mbeɛd ad tesrusuḍ wa ɣer wa. Yelha ma telliḍ-ten cwiṭ akkaki, iwakken ad tɛeddi la crème mbeɛd. Tura aql-i kkseɣ-d la crème seg frigidaire, attah. Ad tt-uqmeɣ yakk sufella les boudoirs-agi, akka. Ad tt-nessu yakk akka, ad tt-nṣeggem. Akka. Mbeɛd ad tt-serseɣ deg frigidaire azal n ssaɛa. Ssaɛa ad ters deg frigidaire iwakken ad yeṭṭef iman-is, ad teṭṭef iman-is la crème-agi, bac ad rnuɣ fell-as, serseɣ fell-as lbanan. Voilà. Akka. Tura ad tt-serseɣ deg frigidaire, mi tɛedda ssaɛa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura tɛedda ssaɛa ideg i tt-serseɣ deg frigidaire. Ad teddmemt tabanant-nni, ad tt-tebḍumt d irondelles akka. Ad tt-teṭṭfemt irkel. Heggaɣ-d snat tbananin. Akka. Ad t-ččareɣ yakk, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Ur d-iqaddent ara snat tbananin. Atan ad kent-mleɣ amek ara tgezmemt akka. Akka, akka bac ad d-asent d tiɣezfanin, cebḥent. Akka. Armi d-rniɣ tis tlata, parce que ssniwa-yagi meqqret. Voilà. Akka, akka tgezmemt. Voilà, attan teččur ssniwa. Ad teddmemt tura apansu. Apansu. Yakk akken i kent-nniɣ. Tagi d la crème caramel, iwakken ur yettibrik ara lbanan-agi. Neɣ ma yella tesɛamt confiture d'abricot, n'importe quelle confiture, hein. Iwakken kan ur yettibrik ara. Ma tsuqmeḍ sskeṛ. Neɣ mi hwa-yakent la gelée. Voilà, akka. Ad tɣummemt akk lbanan akka s la crème. Mbeɛd ad terremt s afijider. Ad yismiḍ daɣen. Ad yeṭṭef iman-is akk lbanan-agi, ad yismiḍ. C'est un dessert amzun-is d asemmaḍ deg unebdu. Voilà. Ma yewjed ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura kkseɣ-t-id seg frigo. Atan. Ad wen-d-bḍuɣ amursu. Semmaḍ. Atan tura. Atan amek le biscuit-nni, la crème. Ad d-yas xfif, la crème xfifet, la chantilly, lbanan bien glacé, c'est un dessert unebdu. Atan ssarameɣ ad tɛerḍemt. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, xedmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne n Uniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-kent di talwit, ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.